Itangazo ry'ubushikiranganje bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije rijanye no kuriha amahera asigaye, solde, atanga uburenganzira bwo kuronka ifumbire n'ishwagara ku giciro kitavuna kw'irima ry'impenshi ry'umwaka w'2025, abanyagihugu bo muri komine Mbuye mu ntara ya Muramvya barisomewe mu nkuka ya misa yo kuri uyu w'Imana muri Katolika. Bamwe mu barimyi bahimbuye bafise amakenga menshi kubera ko iryo tangazo rya leta ribasaba kudasubiza imuhira amatike yabo yemeza ko bishyuye amafaranga yo kugombora umwavu w'ikizungu mu gihe basanze atafumbire ihari, ko bosiga utwo dutike ku mutanzi abegereye. Bavuze yuko ubu kuwa kane nta ari le 13 umuntu azoja kuriha agombore. Rero ngo uhejeje kugombora uwo mwavu, uzoja ugenda aho batangira umwavu, utanga iyo tike, azokwandika mw'ikaye. Ni ukuvuga nta kandi kantu kerekana ko azohava guha uwo mwavu, uzoja gutoza uwo mwavu wawe mu gihe uzoba uje. Ntuzosinya, nta nimero azoba aguhaye kugira ngo kuyezene bahora babigira. Vyateye amakenga abanyagihugu. Tubamenyeshe ko umurimyi yishura ingwate bita avance y'amafaranga 5000 ku mwavu wa Fomi Imbura, hama mu nyuma agatanga ayandi mafaranga yo kugombora bita solde angana n'28,000, yose hamwe akaba 33,000 ku mufuko w'ibiro 25. Ku mwavu nawo bita Fomi Totahaza Ire, umunyagihugu yishura ingwate bita avance y'amafaranga 5000, hama mu nyuma akagomboza ifumbire yiwe amafaranga 26,000 bita solde, yose hamwe akaba 31,000 ku gafuko k'ibiro 25. Abo banyagihugu bafise impungenge kandi kuko bamwe muri bo harinze hagera irima rya kabiri B batararonswa ifumbire ryo kw'isizene riheruka ry'agatasi. Iry'ibirarane nzi ni uko hari abantu usaba gusanga barabuze umwavu, akaba afise agatike. Dufate nk'uwo muntu benshi bariko baragombora, ugasanga nturose umwavu, ufise agatike, vyumvikana yuko uzoca utora uw'agatasi. Ayo makenga avugwa mu ntara ya Muramvya ku bijanye no kuriha amafaranga asigaye yo kugombora umwavu w'ikizungu aribonekeza no muri komine Giheta y'intara ya Gitega, aho abatari bake batararonswa umwavu Ire yo mu gatasi. Kuri iyo myidogo y'abarimyi, uruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, Ingenieur Prosper Dodiko, kugira atange umuco.